menolak dan menonton televisyen. Itu alasan yang diberikan 3 daripada 82 individu yang ditahan sedang leka menagih dadah semasa serbuan operasi bantras aktiviti haram OPSBA. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin dan hadirat sekalian, paparan video sebentar tadi menggambarkan gejala sosial yang dialami oleh generasi kita dan hal ini sangatlah berkait rapat dengan masalah iman yang dialami oleh pemuda Islam kita pada hari ini. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah At-Taubah ayat 124. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadathu hadhihi imana فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. Dan apabila diturunkan suatu surah, maka di kalangan mereka akan ada yang berkata, siapakah di antara kamu yang bertambah keimanan dengan turunnya surah ini? Adapun orang yang beriman, dengan surah ini dapat menambahkan keimanan mereka, sedangkan mereka merasa kegembiraan. Hadirin yang dihormati, iman dari segi istilah bermaksud mengaku dengan lidah, membenarkan dengan hati, dan mengamalkannya dengan anggota badan. Kita seringkali mendengar bahawa iman itu yazidu wa yanqus. Iman itu senantiasa bertambah dan berkurang. Kadang-kala iman kita sangat kuat dan kita berasa sangat dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Namun boleh juga iman kita sangat lemah. Dan sedangkan kita memerlukan keimanan yang utuh, yang kuat 24 jam sehari. Contohnya, kita sangat-sangat memerlukan iman seperti mana kita memerlukan udara untuk bernafas. Dengan adanya iman, maka jiwa kita dapat hidup dan bernafas dengan sempurna. Kenapa pentingnya iman? Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, kita sangatlah memerlukan iman dalam menghadapi segala perkara dalam hidup kita. Iman itu perlu ketika kita diuji supaya kita sabar dan tabah menghadapinya. Ketika kita beribadah supaya kita khusyuk dan bersemangat menghadap Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita dilimpahi nikmat supaya kita menjadi hamba yang bersyukur. Bahkan ketika kita bermuamalah, bergaul dengan orang lain supaya hati kita tenang dan redha menghadapi kerana orang yang pelbagai. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidaklah sempurna iman seorang di antara kamu melainkan dia mencintai saudaranya seperti mana ia mencintai dirinya sendiri. Ringkasnya hadirin dan hadirat, semuanya berlandaskan dengan iman. Barang siapa yang menginginkan kebaikan, keajaiban ataupun sedang menghadapi musibah dalam hidup, maka dasar yang perlu dikuatkan ialah iman itu sendiri. Persoalannya, bagaimanakah cara untuk meningkatkan iman? Banyak aja caranya. Cuma ingin saya tekankan 3 perkara. Pertama sekali, perbaikilah solat anda. Untuk meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita, solatlah yang harus kita lihat. Solatlah dengan khusyuk dan berkualiti, kerana ini akan mencerminkan tahap ketakwaan dan keimanan kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Kedua, duduklah di dalam majlis ilmu dengan mendengar nasihat-nasihat para ulama, alunan bacaan Al-Quran, hadis-hadis yang disampaikan dan kisah-kisah tauladan yang diceritakan. Saat itu, kita akan dapat merasakan nikmatnya kelazatan iman yang sangat manis. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi 'ilman, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Barang siapa yang menempuh satu jalan untuk menimba ilmu, maka Allah akan permudahkan jalan baginya untuk masuk ke syurga. Ketiga, mentadabbur alam semesta ini. Hadirin dan hadirat, alam semesta yang luas dan indah ini milik Allah Subhanahu wa taala. Dengan meyakini kebesaran dan kehebatan dan segala isinya, kita akan dapat meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala secara tidak langsung.
Ingat, iman itu seperti bunga yang harus disiram secara terus-menerus dengan amal kebaikan dan juga taubat. Jika tidak, iman itu akan layu. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.